Oras madihita salhu nakadamang do dainang nolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus natotong mamaso-maso nguluta sa bagasan partikyanon. Di bagasan tikyon laho tapuji Tuhatta marhite-hite na tapaudu roha do pikrata laho tumangin hatani Tuhan. Alenia manginang jumulu mata pasada rohatta martangyak kita. Hupuji jala hupasangap pami maguarmu nabadia ali Tuhan. Disalut akadingga ni basam asini roham naong pinasakmu tu bagasang ulu nami. Di bagasan tiket Tuhan nami dinalaho taruli hami sian hatam. Jongjongi roha do pikiran nami asa tung mangatus ya hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Huriani tu hatta ni debata na tolhas tu hita di bagasan partikyanon. Dienek maisan buku perpesalmen biddu 115 mamuka mai sianayat sia rodia 10 Pujaho kami matu hita ganuk marsada-sada odo hatani tu hatta. Yang goho ali Israel marhaposan tu Jehovah maho. Ibana do pangurupi do lubu-lubu nasida. Ali pinopar ni siaron. Marhaposan tu Jehovah mahamu. Ibana do pangurupi do lubu-lubu nasida. Hamu ali akka na magkabiari Jehovah. Marhaposan tu Jehovah mahamu. Ibana do pangurupi do lubu-lubu nasida. Nunga diingot Jehovah hita, ibana mamasu-masu. Ibana mamasu-masu pinopar ni Israel. Ibana mamasu-masu pinopar ni Siaron. Ibana mamasu-masu akka na makabiari Jehovah. Akka na mekmet do akka nagudang. Say amba-abaan ni Jehovah do tuhamu do tu pinopar muna. Akka na pinasupasu do hamu siya Jehovah. Sitopa akalangit do tanon. Jehovah do na puna akalangit ni langitan. Ale anggota noon nunga dileho tujol mamanisia. Dang tagamon pujion nyaka nang mate Jehovah. Nang sudi akka nang tuat tutano hasonangan. Ale anggo hita. Say pujota do Jehovah olak nion. Ro disaliling leling na. Haleluya. Ido sahakna. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus las niroha na ubalga. Manang las niroha na sumurung. Na tajalo di bagasa nakaparngota si ganupari. Ima hasesaan ni dosa. Naong pinatupa ni Yesus Kristus. Dang adong amanginang digijang ni ilas niroha. Molo hita marlas ni roha ala na dapat akapar karejuan ala ni akahamura do kalana asing las ni rohai akapar sato kina do salhuna alai las ni roha na tajalo ala ni akahasesal ni dosata na pinatupan ni Tuhatta Yesus Kristus ido las ni roha na manotto nunga disesa Yesus Kristus dosata gabi parto hapita di harajaw ni debata. Alini amanginang saluhu na jolman ng majalolas ni roha marhite-hite hasesan ni dosa di tonga-tonga niya kaparngolon na sa sitong na ibana ikopasangapon mamuji debata. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan turupuk jami tanasahat tuhita di apala partikyanon. Di patu papar pesalme dosa da las niroha. Pamujion pasangap debata. Di siala takas do dirajumi perpesalmen. Ia diingot debata do ngolu di nasida di pasu-pasu debata nasida. Alenilas dipangidon perpesalmen ma. Asa saluhu na marhaposan tu Jehovah. Akaise mana marhaposa tu Jehovah.
Na parjolo di do ima parpesalmen Israel iko marhaposa tu Jehovah. Ala nanu nga diurupi Israel. Na paduaho di do musa edison aka na marhaposa tu Jehovah di bagas las ni roka ima pinopar ni si Aaron aka malim. Na patuluhon aka na marhaposa tu Jehovah di bagas las ni roka ima kajol manambak kabiar Jehovah. Lapatan na berarti sudah nang jol mana porsia. Mulai siad pada narubi sahat tu akamalim sahat tu saluna hita di bagasan partikenon ikototong lo hita marlas ni roha marhaposan tu debata sabbi nang pe memang amanginang di tonga-tonga nyaka parngoluanon dang so tagamon bolusot ta akaparok kilon. Dang so tagamon ayot ta akanahasit. Dang so tagamon adopat ta akahasusaan. Alay nang peta adopi parok kilon akanahasit akahasusaan di tonga-tonga ni akaparngunot ta. Natukdo debata mangurupi hita. Natukdo ima debata mangodihok kita. Natukdo debata manogu hita. Asa buhay tabulus akahasusaan. Na masa di tonga-tonga ni akaparngolota. Aso ng gabi mago akalas ni rohata. Lapasangapon debatay sabing. Amanginang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Di do parpesalme do musen ang di bagasa ni majami taon. Manang turpukon iba na mamasu-masu akan na magkabiari Jehovah. Iba na mamasu-masu pinopar ni Israel. Iba na mamasu-masu si Aaron. Abba ni debatado sa luho na akalas ni roha tu na magkabiari iba na. Dang taga mo pujon ni akan ng mate Jehovah nang sudi akka nang tutano hasonangan. Alay anggo hita di do amanginang. Alay anggo hita ikon pujot ta do Jehovah ola niyan ro di saliling nileleng na. Pamujion na tapatupat tu debata Jehovah di siala akka basa-basa nang nilehon na di tonga-tonga ni akaparngulon na. Dio dihod do kita. Amanginang nenolonga di bagas sa tuhat ta Yesus Kristus. Marhite-hite pesta Paskah na marningot tita di basa-basa ni debata na mula mangulu Jesus Kristus gabis sa debarita las ni roha na sumuring do ito hitagan umarsada-sada las ni roha na sotarasang belgan amanginang alini amanginang siya jami taon nang takasdo di hok kita ganuk marsada-sada hobar tu ojahan puji ma Jesus na kehe. Na parjolos sahali siya ni majami taon nang ditogihok kita asa totong mamuji Jesus asa totong rak marlas ni roha ita do Jesus asa totok kita rak marulop-ulop do ima Jesus disyala na kehe do ibana siya na mate. Haheon ni Tuhan Yesus si gabi dalat ta doy marulupulup. Haheon ni Tuhan Yesus si gabi dalat ta doy pasangapot ibana. Amanginang marhite-hite haheon ni Tuhan ta Yesus Kristus takas mata jalo. Pasu-pasu ni debata na sumurong. Pasu-pasu ni debata na luar biasa bolon na amanginang. Di bagasa kaheon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ditaluhod do ima kahamatayan. Amanginang di pesta Paskah na niadupan niya kasisiyan ni Tuhan Yesus. Hehe Tuhan Yesus di Paskay. Biar ni roha dinasida. Gabi ulup-ulup do dihilala dinasida. Adong do iman transformasi haporsyaon. Adong do akahim baruon ni pamikirion. Adong do haim baruo di akapangalakon.
haimbaruoni iko patuduhono niaka jelmana porsia mai di tonga-tonga niaka parngolon na sigano pari. Mamuji debata manang mamuji jesno kehe berarti pataridahon haimbaru di tonga-tonga niaka parngolota. Molo neselaon nguluton jok dope manibil selo moni rohani debata. Alai molo parti kianon ikon saur do mahita sahorong mahita do Yesus Kristus unang be mangulu hita di bagasan akka dosa ala nunga di pamonang Kristus hita na paduahon amanginang sia jami taon nang takas do tuita di pasahat marhite-hite aheon ni tuata Yesus Kristus ikota puji maibana gabe adong mapakirimo na manotong di hita. Pakirimo ta na manotong ima Kristus. Jadi unang tabay beaka pakirimo ta portibion. Alay pakirimo ta na manotong ima Kristus ibana do na paluahok kita, ibana do na manesa dosata, ibana do na ikoni mamangodihok kita. Mga do piaka na masa itong atonga na kaparngolota. Aleni totong mahita marpakirimo sabing holang tu Yesus Kristus marpakirimo tu Tuhan ta Yesus Kristus di siala ibana do natuk patupahon akan narikot di tonga-tonga na kaparngolota. Sotung di baik kita manang sotung tabahin pakirimot ta jolma manang sotung tabahin pakirimot ta akka humaliang manang sotung tabahin pakirimot ta akka siadongata alai Kristus isa bingma tabahin amanginang gabi pakirimon na mangulu di tonga-tonga niya kaparngolota. Naparpudi sahali sia jami taon neng takas do di do tuhita ganuk marsada-sada jolma na mamuji Yesus Kristus na kehe ikon marhaposan holang tu debata samping. Amanginang adong sada carita. Adong masahala keluarga na pogos. Pogos itu do ima amaton. Jala sada dua anak konna. Di sada tiki sa marpangi dua ma anak konon naing mangarato asa dapot akka nadinggan ima ditahe anak konon jala dipalos amat tomma borhat ale ahama didokon akka humaliang otodo amat ton holang ido anak konna pola di palos mangarato madongani ibana manian bahkan takas do taboto ido kona kana toroma swarong sikkodan nakon nai dan mungkin dapat ima perkerejuan ima di pangaratoani tu bago manya disoninna sa dibigi-bigi amat tomma madituk ma ati-atihena tarilu ilu mamaton alai sa totong do ibana marpakirimo tu Tuhan ganup ari ganup tiki sa martangiang do ibana di do imana do tu Tuhan di boto hodo julmana pugos sami di boto hodo dak adong tutu parsikola nena kokki holangi matama SMA doy ahamana masa manginang saha mana kono ni ma di pangaratoan di bagas bengat ni roha may mana karejo may mana tu jolma namora penuh kejujuran ibana dung dapat ima 10 tahun gabi hasia ma anak kono mula ma anak kono tuhuta ditata ma among nong ngalam matua jido akka jolma ma pasti do akka ulaw na sunadinggan ulaw dera kunna di pangaratoan dan mungkit tama SMA buy songoni majago karejona jangan-jangan akka ulaw na sunadinggan do ninna ali ahama
di patu pamaton. Totong saluhna di piak di rohana dibuat di bagas satangnya. Di doa matoma hasia be anak keki ala debatado hay pagkrimon namin ina. Amanginang saluhut akajol manamar hapos satu debata. Nama muji Yesus Kristus na kehe dang marisuang hapor sa dinasida. Dang marisuang pakirimota molo marhapos satu debata hita. Jadi amanginang songo ni maldo ko turpu jamitaw do bapasu-pasu ni debatado akka pinopar ni Israel. Pasu-pasu ni debatado akka ima pinopar ni Sharon. Pasu-pasu ni debatado akka na magkabiyari Jehovah. Narumik ko amanginang asa totok kita tarpasu-pasu di tonga-tonga niya kaparngonota iko totong mahita magkabiyari Jehovah. Magkabiyari Jehovah mangolo di bagasan hati goran ni debata pasahaton saluh naka panginut tahulang tu debata iko porsido hita manginang bahwa Allah mampu mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Bahkan Kristus yang tersalib itu dia bangkit, dia mendatangkan kebaikan bagi setiap orang pengikutnya. Orang-orang boleh-boleh saja mengejek ketika Yesus tersalib. Orang boleh-boleh saja mengatakan bahwa dia tidak Tuhan. Tapi ketika dia bangkit, Yesus membalikkan semuanya. Orang yang percaya kepadanya mendapatkan sukacita, tapi orang yang dulunya menghujat Kristus, mereka dipermalukan oleh kebenaran itu. Alini amanginang di haheo ni Tuhan Yesus Kristus. Namar ningot dita, naukehe Yesus yang namati. Iko totok kita marhapos satu debata asa terpasu-pasu ita. Totok kita makabiari debata di tonga-tonganya kaparnota. Porsia mahita manginang. Pasu-pasu ni debatado. Sudi jolma na marhaposan tu ibana. Amen martanya kita. Muliati mau pasaruan nami tuho debata nami. Disuruh kami Tuhan. Asa totok kami marhaposan holang tuho sabing Tuhan. Marhite-hite nak keheho Tuhan sa namate. Gabi marulupulup pami Tuhan. Ala ni hahehomi. Gabi hodo haposan nami di tonga-tonga niya kangulo nami. Muliate Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamaso-maso.